Teruntuk kamu yang pernah aku harapkan untuk menjadi seseorang. Aku rasa hadirmu saja sudah cukup. Kamu tidak harus menjadi siapa-siapa buat aku. Sejak kita kenal, semuanya sudah terbungkus rapi dengan ikatan pertemanan. Aku hanya tidak mau kalau misalnya rasa ini kita turuti, malah menjadikan kita semakin renggang. Aku tidak suka jauh dari kamu, karena hanya di kamu, kurasa semua bebanku cukup untuk kita tampung bersama. Semua kegagalan kita ngisi bersama, dan semua yang indah kita bingkai bersama. Aku hanya takut rasa nyaman yang sudah kita bangun bersama justru malah hilang. Dulu memang sempat aku mencintai kamu, dan ternyata kamu juga begitu. Kamu salah kalau kamu baru bilang sekarang. Harusnya dulu kita dibangun dengan rasa cinta, bukan dengan rasa sahabat. Sekarang kita sudah saling kenal, sudah saling paham. Tapi untuk mencintai kamu lagi dari awal, aku rasa aku butuh belajar lebih banyak lagi. Kamu tidak harus menjadi siapa-siapa buat aku. Cukup kamu hadir di dunia ini saja, aku sudah bahagia. Aku suka buat kamu senyum, karena senyum itu yang selalu bisa menguatkan hari-hari yang kadang rapuh. Kalau kamu sayang sama aku juga begitu. Tapi kita harus sama-sama belajar. Ada sebuah rasa yang terlalu nyaman dan sudah aku kubur dalam-dalam. Kita belajar untuk menjalani ini semuanya seperti biasa lagi yuk. Tapi kalau misalnya rasamu sudah tidak bisa kamu tahan lagi, aku siap jadi seseorang buat kamu. Hanya saja aku tidak bisa memulai duluan. Tolong ajari aku untuk mengubah nyaman yang dalam menjadi nyaman yang baru. Saat itu, aku tak sengaja mendengar kabar tentangmu. Yang itu membuatku bingung tentang hati kecilku ini. Antara senang atau malah sedih. Kabarnya, kamu setelah aku tinggalkan, kembali ke masa lalumu sebelum aku. Sebenarnya, aku turut bahagia mendengarnya, karena kamu berhasil mendapatkan apa yang membuatmu bahagia. Meskipun katamu, dialah orang yang selalu membuatmu menangis. Iya kan? Saat itu, kamu pernah cerita banyak soal dia. Aku yang mendengarkan ceritamu hanya bisa memaklumi dan menganggap itu bisa kita lewati bersama. Kamu ingat gak? Saat pertama kita saling mengenal, saat itu juga kita sama-sama punya rasa. Yang akhirnya, aku pergi karena ada hal yang kamu juga mengetahuinya. Sebenarnya, aku tidak mau menceritakan ini. Tapi mungkin hanya dari cerita ini yang bisa mewakili perasaan sedihku sesungguhnya. Tahun demi tahun berlalu. Kamu kembali ke dalam hidupku, namun sebagai sahabat baik. Aku tahu, semakin kita dewasa, semakin kita sibuk dengan dunia masing-masing. 4 tahun berlalu
dan kita masih seperti dulu, bersahabat sangat baik. Hingga suatu waktu kamu datang membawa hal buruk. Ternyata kamu kembali karena kamu sudah tidak bersama lagi dengan dia. Aku yang terdiam sangat tahu maksudmu kembali. Awalnya aku pasang sikap tidak peduli, karena aku paham betapa beratnya melupakan seseorang yang sudah lama singgah di hatinya. Akhirnya aku pun mulai luluh akan keseriusannya. Sejak itulah awal kisah kamu dan aku bersama. Awal dari kisah cinta yang sudah lama tertunda. Kita jalani waktu bersama-sama, seolah tak ada kata pisah di antara kita. Kita saling sayang, aku tahu itu. Saat itu, kamu tak pernah marah kepadaku. Padahal aku sangat posesif kepadamu. Maaf ya, soalnya aku sudah terlanjur sayang kepadamu. Tapi sebaliknya, aku yang sering marah-marah gak jelas. Dan kamu selalu sabar menghadapiku. Hingga waktu yang aku khawatirkan sejak awal datang. Kalau kamu ternyata masih memikirkan orang di masa lalumu. Aku yang terlanjur mencintaimu, merasa resah mendengar hal ini. Namun, aku juga paham, memang ini berat. Aku yang sekarang bersamamu, sebisa mungkin meyakinkanmu kalau kamu pasti bisa melewatinya. Tapi apa yang aku harapkan membuatku kecewa. Semakin lama kamu semakin dingin kepadaku, menandakan ada hal yang kamu sembunyikan. Entah itu bosan atau mantan. Jujur, ini membuatku dilema antara bertahan atau melepaskan. Aku sejenak diam. Diam karena mulut tak mampu berucap. Diam karena akal yang tak mampu berfungsi dengan semestinya. Dan akhirnya aku meninggalkanmu. Meninggalkan orang yang benar-benar aku cintai. Tapi aku akan menjadi orang yang merasa bersalah di dunia ini jika aku membiarkan orang yang aku cintai tidak bahagia. Meski bahagianya bukan bersamaku. Dari sini aku belajar akan hal merelakan. Walau itu sangat menyakitkan. Memang, walau aku benar-benar mencintainya, tapi aku bukan kebahagiaannya. Tidak semua hal bisa dipaksakan. Aku ingat pertama kali melihatmu. Kau masuk ke dalam hidupku tanpa permisi, berputar bagai gangsing di dalam pikiranku. Entah kau milik siapa, hatiku keras kepala. Ceritakanlah tentang harimu. Berbincanglah sampai salah satu dari kita tertidur. Aku tidak akan bosan dengan semua yang kau ketik. Betapa sering aku menduga-duga adakah kode yang tersirat dalam kolom chat kita. Aku tidak mau berdrama, tapi aku tidak bisa mengeluarkanmu dari kepala. Aku tergila-gila hingga tak tahu lagi mesti berbuat apa. Ini semacam hasrat purba yang lebih tua dari manusia. Jika kau percaya akan jodoh,
Mungkin ini adalah contohnya. Dan aku tidak berbicara perihal parasmu atau apa yang kau punya. Ada sesuatu tentangmu yang membuatku merasa baik-baik saja. Entah apa. Kau selalu mampu membuatku jujur mengenai segala hal, kecuali satu, perasaanku. Andai saja aku mampu memberitahumu, tapi aku terlalu takut akan reaksimu yang tidak sesuai dengan imajinasiku selama ini. Bukankah fiksi lebih meninabobokan dibandingkan kenyataan? Bukankah kita adalah dua orang yang terlanjur menikmati berkubang dalam zona pertemanan? Tubuh kita perlu berharapan palsu. Tanganku menggapai-gapai mencari jalan keluar, sementara tanganmu mencegahku kemana-mana. Tunggu sebentar. Izinkan aku keluar dari zona pertemanan kita untuk sejenak. Akan kutunjukkan padamu sebuah gerbang menuju dunia paralel. Mari, ikut aku ke sana. Di dunia paralel, aku tidak perlu lagi repot-repot menyatakan apapun. Kau akan setuju untuk bersanding denganku, tanpa perlu ada serentetan peristiwa yang membuat kita semakin pelik. Aku akan menjadi bumi untuk mentarimu, lirik untuk lagumu, hujan untuk bungamu. Di dunia paralel, keadaannya akan jauh berbeda. Walau begitu, kau tahu, aku akan tetap menjadi orang yang sama, yang merindukanmu dengan sederhana, mengejarmu dengan wajar, menyayangimu dengan luar biasa, dan menyakitimu dengan mustahil. Apakah tangis masih menghiasi pelupuk matamu? Apakah lara masih menaungi keseharianmu? Aku harap kau belajar lagi berbahagia. Jangan khawatir mengenai kabarku. Aku masih mencoba untuk baik-baik saja. Memamerkan senyum palsu untuk seorang badut sepertiku adalah hal biasa. Mana berani aku menjatuhkan hati di sebelahmu. Aku yang hanya bertugas menghibur negeri dongeng ini sudah cukup bersyukur dengan apa yang kita punya. Meski hanya sejenak, sebelum akhirnya sosok sempurna dengan kuda putihnya membawamu pergi lagi dan lagi. Betapa kau riang setiap kali aku menghiburmu dengan hidung tomat dan wajah bercat putihku. Tawamu lepas, mata coklatmu berbinar. Oh, sial. Beruntung sekali dirinya bisa sewaktu-waktu menatap mata yang seakan tercipta untuknya itu. Ketidaktegasan adalah sesuatu yang ada di antara kau dan aku. Kurang ajarkah jika hatiku berharap lebih setiap kali kau menyandarkan kepala lelahmu di bahuku? Kau memang mahir menuai harapan di hatiku. Menaruh harapan padamu seakan menggenggam duri-duri di batang mawar, membuatku berdarah. Tapi aku tak kunjung pergi. Bak orang dungu, aku bisikan lagi kata-kata rindu, menitipkannya di ketiak malam. Sebelum rindu itu terlampir pagi hari di depan pintu kamarmu. Kau tersipu, membalas rinduku dengan senyuman. Ya, sebatas senyuman. Aku tidak pernah tahu di mana sebenar-benarnya perasaanmu bermukim. Menyayangimu adalah soal keikhlasan, bukan keikhlasan untuk terus-terusan diberi harapan semu, melainkan keikhlasan untuk menyadari bahwa memang seharusnya kau berhak bahagia. Urusan apakah aku yang membuatmu bahagia atau bukan, itu tak jadi soal. Aku harap hari ini kau baik-baik saja. Aku harap kau mengerti arti diamku. Jangan risau. Aku sudah dan akan selalu bisa berpura-pura tersenyum. Tugasku menghibur dunia,
tidak kurang dan tidak lebih. Aku hanya sedikit kecewa. Kau tidak bisa menjadikan seseorang yang membuat seseorang badut sepertiku tersenyum sungguhan. Ku dengar seseorang berhasil menghancurkan hatimu. Hampir saja aku yang terbiasa bertepuk sebelah tangan ini bertepuk tangan sambil memuji-muji karma. Tapi mana mungkin aku tega melihatmu berduka. Orang bodoh macam apa yang membiarkanmu terluka? Kau yang kuyakini tercipta saat Tuhan sedang gembira, sebenar-benarnya pantas mendapatkan yang terbaik. Atau jika tidak, izinkanlah aku mencoba memberikan yang terbaik. Kau menangis deras. Katamu, ia pergi meninggalkanmu kedinginan di ujung bumi. Bahkan di saat seperti ini, kau masih berusaha tegar. Kita sama. Entah terlalu pintar menyembunyikan perasaan atau terlalu bodoh untuk menyatakannya. Sudahlah. Sesekali tak apa menjadi manusia biasa. Wajar untuk terluka, untuk membutuhkan tempat bersandar, untuk tidak baik-baik saja. Bahkan orang terkuat di bumi pun pernah bergabung. Sembuh itu butuh waktu, bukan paksaan saat semua tidak berjalan semestinya. Kita bisa mengangkat tangan untuk menyerah, atau mengangkat tangan untuk berdoa. Kuharap kau memilih yang kedua. Ayolah, hentikan isakanmu. Apa harus memprioritaskan orang yang menjadikanmu pilihan? Kau bukan pilihan ganda. Dia bukan jawaban. Dan hidup kalian bukan kertas ujian. Bukan rezeki dia, tapi rezekimu untuk kelak dapat seseorang yang bisa memprioritaskanmu. Yang tidak punya hati jangan dimasukkan hati. Yang tidak punya perasaan jangan dibawa perasaan. Yang main-main tidak perlu dianggap serius. Kalau kau sedang rapuh, simpan sejenak hatimu. Biarkan proses dalam waktu menyembuhkan. Perasaan memang tidak bisa diburu-buru, tapi juga jangan berlama-lama meratapi seseorang yang tidak bisa menghargaimu. Dekatkan dirimu pada orang-orang yang membuatmu bahagia. Merekalah yang harus kau jaga. Yang lain hanya menumpang lewat. Jadi, sebelum menoleh lagi ke belakang, pastikan kau lihat seseorang yang menantimu di depan. Mengenang masa lalu bukan berarti harus mengulang. Kalau dia tidak bisa menghargai kesempatan baik yang kau beri dirimu sendiri kesempatan untuk mendapatkan kisah yang lebih baik. Karena yang benar-benar peduli akan menghentikan air matamu jatuh, bukan membuat air matamu jatuh. Ketahuilah, beberapa tangan melepaskan genggaman saat hidupmu bertambah sulit, agar tanganmu kosong dan bisa digenggam oleh seseorang yang takkan pernah melepaskanmu. Aku selalu menganggap rela menunggu seseorang itu tidak berarti bodoh. Itu hanya berarti teguh pendirian. Karena sekuat apapun kita menyangkal sesuatu yang dikatakan oleh hati, sekuat itu pula hati akan berusaha mendesak. Mungkin karena itulah aku tidak bisa meninggalkanmu sendirian. Meski dengan biadabnya kau bertingkah seolah aku adalah buku harian yang cuma kau isi dengan keluh kesahmu, tanpa perlu kau tanyakan bagaimana perasaanku. Kemudian kau mencari penghilang rasa sakit untuk meredakan hari-harimu yang suram. Aku pun dengan sukarela menjadi pemeran pengganti untuk meredakan malam-malammu yang muram. Aku yang mendengarkanmu hingga jam 1 pagi adalah aku yang kau nafikan lagi dan lagi. Kau yang masih tenggelam dalam kenangan adalah apa yang ingin kuselamatkan.
Celakaannya, aku malah ikut terbenam dalam skenario yang kau ciptakan. Dan kita menjadi terbiasa untuk pura-pura tertawa. Padahal, kau dan aku tahu, aku mendambakanmu yang mendambakannya. Sampai kapan kita harus begini? Sampai nyaliku terkumpul untuk kau hempaskan? Atau sampai kau terbang lagi menuju pelukan yang lainnya? Ternyata menjadi juara yang kedua itu sama saja dengan berpacaran dengan seseorang yang tidak pernah ada secara nyata. Kalau kau benar-benar menyayangiku, kau tak akan menjadikanku juara kedua dari awal. Menyebalkan. Aku ingin kau rindukan. Aku ingin kau kejar. Aku ingin kau buatkan puisi. Lalu, aku akan bertingkah tidak peduli, agar kau tahu rasanya jadi aku. Kau adalah keberuntunganku. Saat semua yang pernah kuperjuangkan melepaskanku, kau malah datang mendekat dan mendekapku. Kau memberi rasa nyaman yang tak pernah kudapati sebelumnya. Kau menyembuhkan rasa sakit yang pernah ditikamkan. Kau menjadi pembuka jalan bagi impian-impian yang pernah tertunda aku perjuangkan. Kau tahu, luka di dadaku begitu dalam. Kau membalutnya dengan lembut untuk memulihkan. Laut yang menyeramkan itu kini menjadi pantai, tempat bertenang mengurai rindu. Kaulah yang menjadi pemilik semua kesembuhan itu. Kau selalu saja mampu membuatku merasa tenang saat mimpi buruk masa lalu itu datang. Katamu, jangan takut, semua sudah berlalu. Meski sesekali di tengah hari, angin ribut datang mengganggu kita. Aku pernah goyah, namun tak pernah berpikir akan melepaskan kau dari dalam jiwa. Dalam harapku, kau tetap kuat, meski beberapa hal selalu saja merusak rencana-rencana kita. Tetaplah menjadi seseorang yang ku kenal, seperti saat kau membuka jalan bagi bahagiaku. Jangan pergi saat hutan di dadaku dipenuhi rindu untuk dirimu. Aku pernah hancur karena terlalu percaya. Pernah juga patah karena memilih orang yang salah. Aku pernah terkubur dalam-dalam di hati seseorang yang ku selami dengan niat untuk bisa aku mengerti. Aku pernah memutuskan berjuang untuk hati yang memperjuangkan orang lain. Aku pernah tercerai-berai ketika kasihku tak sampai. Aku pernah tertusuk pecahan hatiku sendiri ketika sedang berusaha menyusun, lalu kau datang lagi. Aku pernah terjatuh 2 kali karena ceroboh memberikan kesempatan. Aku pernah ditinggalkan karena menunggu. Aku juga pernah dihakimi karena melindungi. Aku pernah ditinggal pergi karena tak cukup memberi. Aku pernah ditikam karena terlalu jujur pada hati sendiri.
pernah disalahkan karena berbicara yang sebenarnya. Aku pernah disuruh menunggu ketika ia tengah menunggu orang lain. Aku pernah seperti itu. Sehancur itu aku pernah berjuang, berkali-kali bangkit hanya untuk kembali dihancurkan. Aku hanya ingin kau tahu bahwa aku pernah sehancur itu. Jika kau yang kupilih sekarang juga hendak menghancurkanku, tak apa, aku rela. Sudah sepenuh hati aku siap. Hatiku memilihmu. Mau kau genggam kuat-kuat hingga tercerai-berai, atau kau simpan sebagai kenang-kenangan, aku tak peduli. Namun, selama kau masih bersamaku, maukah kau berada di sampingku lebih lama? Seperti yang kau tahu, sehancur-hancurnya hatiku, kehadiranmu selalu bisa menyembuhkanku. Halo, bersua kembali dengan channel yang sederhana ini. Bersama saya Arif akan membacakan puisi yang di-request dari penonton atau pendengar lebih tepatnya, yang sudah masuk melalui Instagram kami. Mungkin langsung saja kita masuk ke segmen Sunan Bacain. Kiriman dari Bunga Tiara yang ada di Sukoharjo Kendal untuk orang yang pernah membuatku berharap. Menitipkan puisi yang berjudul Mengharapkanmu adalah halusinasiku, karya dari Bunga sendiri. Dulu aku pernah bodoh demi seseorang. Aku pernah menunggunya lama dan lama, mencoba memberikan rasa yang kuharap dia membalasnya. Namun yang kudapat hanyalah rasa yang tak sama. Menunggunya adalah fana, seperti fata morgana yang membuat mata terkelabui olehnya, seakan membuatku jatuh ke dasar rasa yang kutinggikan. Aku selalu bertanya, apakah aku bisa membunuh rasa yang sempat membuat hatiku berbunga? Sambil tersenyum, aku menghilang pelan-pelan, sembari melihatnya membagi perasaan pada orang baru. Mungkin ini yang dinamakan belum memiliki, namun sudah merasa kehilangan. 2 musim ku melangkah bersama rasa yang dulu mulai reda. Seketika meradang menyambut kehadirannya datang. Kini dia, yaitu kamu, yang tiba-tiba datang melalui notif di layar handphoneku, membuat diri ini dipenuhi dengan setumpuk pertanyaan. Apakah kamu merasakan hal-hal yang dulu aku rasakan? Rasa-rasa yang membuatku takut akan kehilangan. Tapi sudahlah, kita tidak bisa memutar waktu. Lagi pula, sekarang aku sudah bersama orang yang mengajarkanku arti cinta sesungguhnya. Semoga kamu mendapatkan yang jauh lebih baik dariku. Terima kasih untuk kalian yang sudah ikut meramaikan channel sederhana ini. Pantau terus requestan kalian di video berikutnya. Oke?
Dan untuk puisi yang akan saya bacakan sekarang berasal dari kiriman Verawati Keriana yang beralamatkan di Batean, Kendal. Selamat menikmati puisinya dalam segmen Sunan Bacain. Kau mungkin bisa menghindari ragaku, tapi apa kau bisa menghindari rindu itu? Sudahlah, jangan menolak apa yang terasa, sebab aku juga jatuh cinta. Jagalah jika memang belum waktunya, namun jangan berontak terus dan menolak tidak akan membuat baik perasaan kita. Kau dan aku hanya perlu mempersiapkan diri hingga kita punya hari baik di suatu hari. Kita perlu melawan perasaan buruk dalam diri, perasaan yang hanya membuat kita saling jauh, perasaan yang menciptakan kita saling tuduh. Siapa yang tidak cinta di antara kita? Padahal semua itu hanyalah efek dari rasa curiga. Fokuslah pada hal-hal baik dalam hari-harimu. Jaga baik-baik semua rasa rindu. Mari saling mendoakan agar menyatu dalam temu, bukan membuat perasaan kita jadi terbelenggu. Perasaan yang baik itu akan menenangkan, meski juga mungkin saja diuji dengan beberapa rintangan. Apakah kita bisa sabar atau malah memilih berpisah sebelum sempat satu ikrar? Teruntuk kalian, teman-temanku, aku bangga memiliki kalian. Di saat hujan tak lagi meneteskan airnya, kalian datang hanya untuk sekedar membasahiku. Di saat gelap menutupi mataku, kalian datang hanya untuk menerangi jalanku. Namun kita hidup di bawah langit. Tak akan indah pelangi jika hanya mempunyai satu warna. Tak akan seimbang suasana jika hanya ada tangis tanpa ada tawa. Begitupun pertemanan. Kadang kita menyelam bersama untuk sekedar menyusuri dunia. Kadang juga kita seperti anjing dan kucing, hanya karena perbedaan cara berkomunikasi. Itulah pertemanan, sama halnya percintaan. Semakin saling mengisi, semakin kita tinggi. Semakin saling rangkul, semakin kita unggul. Kata yang cocok untuk kalian mungkin bukan teman, tapi keluarga di luar atap. Sedekat itu kita jadikan. Bagiku teman itu luas. Mantan jadi teman, musuh jadi teman, dan orang baru kenal pun jadi teman. Namun kalian itu beda. Ibarat perbedaan ras, namun masih bisa untuk selaras. Jika aku bisa mutar waktu, aku ingin pergi di saat kita mencuri mangga tanpa tahu itu dosa. Bermain lumpur sampai muka tak berbeda dengan kera. Seasik itu memang. Sekarang kita masih sama, meskipun saling sapa hanya lewat media. Itu sih tak jadi soal. Karena saat dulu kita menyelam bersama, sekarang kalian mewujudkannya. Meski jalannya yang berbeda, kalian tetap teman-temanku. Tetap jadi orang konyol saat saling bertemu. Tetap mengulurkan tangan saat salah satu dari kita membutuhkan bantuan. Semoga kalian baik-baik saja ya.
cinta telah membuka matanya, siapa yang akan lolos dari lirikannya? Karena cinta itu sebenar-benarnya tajam, melebihi jarum yang dibelah 7. Bodohnya aku yang semula tak peduli dengan cinta, kini malah larut serta memuja-muja cinta. Bodohnya aku yang semula tak mengerti arti mencintai, kini seolah-olah dibuat mati olehnya. Tak salah memang, karena perasaan itu tumbuh murni, bak jamur di musim hujan. Semua alami tanpa paksaan. Tapi kini ku sadar bahwa cinta yang semula aku puja-puja sekarang hanyalah sumber derita. Hatimu tak salah, hatiku pun juga tak salah. Hanya saja kita gagal manai arti suci dari hati nurani. Kini kau telah pergi, walau kau bilang ini demi orang tua. Tapi rasa sakit ini tak mampu hilang dari lubuk yang terdalam. Selamat ya. Semoga hidupmu penuh dengan kebahagiaan, meski bukan aku yang di sampingmu. Pernah nggak kamu ngomong pada diri sendiri? Atau saat ini kamu sedang ingin berbicara pada diri sendiri? Boleh kok menanyakan sesuatu pada diri sendiri. Kemarin bodoh boleh, tapi besok jangan diulang lagi ya. Kemarin mungkin belum bisa membedakan mana pelarian, mana yang tulus. Tapi besok buka hati kamu untuk tidak salah menilai lagi ya. Oh iya, udah sembuh belum luka kemarin yang kamu buat sendiri karena sok-sokan jadi pahlawan? Sedangkan yang kamu berjuangin sekarang udah balikan lagi dengan si dia. Sia-sia kan ribuan chat yang kamu ketik akhir-akhir ini? Sia-sia kan ngantuk yang kamu tahan demi menemani dia yang sedang kacau? Udah deh, belum terlambat kok untuk segera menyadari bahwa kamu akan terbuang seiring pulihnya mereka. November kali ini sangat lucu. November yang sebentar lagi akan berlalu ini telah membawa aku ke dalam satu kisah baru. Baru aja bahagia, sudah ada kabar bahwa kamu sebentar lagi akan berkomitmen dengan orang lain. Baru aja hangat dengan sapaan kamu di tiap malam. Sekarang hanya ada sapaan dingin di bawah angin malam. Mungkin kedepannya akan semakin jarang sapaan-sapaan itu, dan lambat laun akan hilang. Oh iya, apa kabar kalian yang berulang tahun di bulan ini? Aku doakan semoga selalu bahagia dan mendapatkan kasih sayang dari orang yang kamu inginkan. Loh, kok jadi sedih ceritanya? Bukan sedih, justru dalam hati kecil yang paling jujur ada rasa kebahagiaan yang teramat dalam. Karena sesuai kata orang-orang, bahwa puncak dari mencintai adalah rela melepaskan.
bagaimana keadaanmu. Dan sejuta tanya yang sebenarnya ingin kusampaikan. Hari ini tiba-tiba algoritma Facebook menaruh akunmu di beranda. Tak seperti setahun kemarin. Kali ini saya cuma bisa lihat lini masamu di sosmed. Entah apa yang ada di pikiranku. Tiba-tiba jari seolah terhipnotis untuk menekan tombol like dalam foto yang kamu bagikan. Bukan berharap apapun dari kamu. Sebenarnya hanya setumpuk doa yang ingin aku panjatkan. Sama persis seperti setahun kemarin. Untukmu yang ditakdirkan bukan untukku. Semoga kelak kita dipertemukan dalam suasana yang berbeda. Untukmu yang sekarang menjadi milik orang, doaku tak akan berubah. Semoga kau bahagia. Mencoba untuk bertahan di tengah kepungan badai cobaan. Lelah dalam melangkah, menggenggam cinta tak terbalas. Warna pelangi hanyalah semu yang dirasakan. Hilang tersalip awan-awan biru yang menderu-deru. Lupakan semua kenangan dan janji-janji hati. Kepastian sudah diberikan. Namun pengkhianatan menjadi jawaban. Cinta sejati kini telah ternodai. Hampa terasa, sunyi di dalam jiwa. Menanti harapan melepas masa-masa kelam. Melangkah maju menuju sebuah harapan. Cinta sejati sudah jauh dan pergi. Berlalu, pilu ditelan oleh sang waktu. Melangkah jauh dalam setiap kenangan. Terbenam dalam lautan kesedihan. Kasih yang pergi tak mungkin kembali. Hilang terbawa, hampa tak bertepi. Derita semakin terasa. Keluhan jiwa terus membara. Tersiksa oleh luka perasaan. Di atas pengkhianatan cinta di depan mata. Pergi menjauh, terluka oleh cinta. Bingung tentukan arah dan tujuan. Hanya kesendirian yang setia menemani. Terbang dalam lamunan. Anganku terbang melayang, mengenang sebuah pengkhianatan. Di atas janji-janji manis, kelembutan. Di penghujung hariku ini, tak juga bisa kutulis tepat kesimpulan tentang perlakuanmu. Karena terlalu dalamnya kau menghilang dalam lautan kemunaanmu. Kau junjung tinggi rasa egomu untuk sebuah kepuasan. Tak juga aku temukan kebenaran itu saat kau hadir dalam semu hingga kasar di mataku. Sedang yang tersimpan hanyalah luka.
Mungkin aku sebuah karang yang hanya diam saat kau menjadi ombak menerjang tak henti. Dan egomu juga semua yang kau lakukan membunuhku perlahan. Merendah sebuah tali kasih, kusimpul menjadi satu hati. Gambaran jiwa yang terluka, bagai langit meratap sendu. Kala bias cinta menghilang, sakit itu pun datang tanpa permisi. Rembulan tak menyisakan senyum. Bersama malam, ku dekap lirih arti kerinduan, kesendirian. Aku sedih dengan gira yang indah memuja akan dunia. Luka yang memahat, luka yang begitu menusuk, luka yang menghujam jantungku. Tapi tak ada yang tahu bahwa aku kecewa dalam cerita. Sampai untuk berpikir tentang cinta, dengan hati bukan mata rasakan cinta. Untuk kehilangan akal sehat, dan untuk membuat aku tenggelam. Tenggelam dalam kesedihan, tenggelam dalam kepedihan dan kehancuran. Dengan semua janji-janji busukmu, dengan semua janji-janji palsumu, membuat sayap ini patah dan mati. Aku menangis meratapi takdir, merasakan seakan dunia ini tak berarti lagi. Dan kini hanya kesedihan, kekecewaan yang menemaniku. Cinta ini sungguh aku tidak mengerti. Aku mencintaimu seperti angin mencintai bunga, seperti hujan mencintai pelangi. Namun yang kuterima hanyalah duri tajammu. Namun nyatanya kau bahagia saat ku pergi. Jujur saja ku berharap kau mengerti. Tapi semakin ku mengenalmu, aku tahu akan sulit untukmu bisa mencintaiku. Aku tak punya sesuatu yang pantas yang bisa membuatmu melihatku. Baiklah, aku pergi. Bukan ku lelah, bukan ku menyerah. Bila jauh dariku membuatmu bahagia,
Aku berharap akan ada seseorang yang mencintaimu melebihiku. Dan ku berharap kau tak sia-siakannya sebagaimana kau membuangku. Aku akan sangat rindu bagaimana aku bisa tinggal di hati kecilmu. Meski ternyata tiada tempat tersisa untukku di sana. Baiklah, aku pergi. Maafkan jika aku merusak hidupmu. Ini yang terakhir yang bisa aku berikan. Semataku hanya ingin melihat kau tersenyum. Ku berharap kan ada seseorang yang menjagamu, yang menyayangimu melebihiku. Bila nanti hatimu terbuka, datanglah padaku. Bawakan aku harapan yang kutunda. Ini yang terakhir yang bisa kubuktikan. Aku menyayangimu. Cinta hanyalah cinta. Dia datang dan pergi sesuka hati. Bahagia dalam kebersamaan, sedih dalam perpisahan. Cinta yang pergi, hati yang merana. Larut dalam kenangan, sosok yang ditinggalkan. Pemilik hati telah jauh pergi, menyisakan kenangan indah, tinggalkan kekosongan hati. Kemana hati ini melangkah ketika cinta sejati telah pergi? Kemana harus ku cari lagi ketika gelap terus menghantui? Lautan tak berujung, langit tak tersentuh. Yang telah pergi takkan pernah kembali. Kenangan cinta sejati akan terus kekal abadi. Aku berdiri di atas sayup-sayup senja, mengeja aksara yang hampir sirna, memandang warnanya yang kian pudar, menghayati pesonanya yang kian samar. Aku berdiri di atas sayup-sayup senja, menikmati belayan angin penenang jiwa, menahan sakit dalam keheningan. Saat cinta hanya bertepuk sebelah tangan. Aku berdiri di atas sayup-sayup senja,
memandang jauh jalan yang pernah kutempuh, menawarkan cinta yang sempat hinggap, namun rasa itu tak kau anggap. Aku berdiri di atas sayup-sayup senja, sembunyikan rasaku dalam diam. Ku simpan cinta yang terpendam, semoga kan hilang bersama gelap malam. Ini sudah senja yang ke-1000 sayang. Begitu usang ku tanggung sebuah penantian, diam di sela angin yang bungkam. Alam mematung menada hujan, luka ini takkan sembuh sayang. Terlalu dalam kau goreskan di hati kelam, membisu, menatap hari semakin temaram. Jingga bergeser memeluk malam, hanya bisa menuliskan beberapa aksara, menggumpal dalam kalimat menyapa tentang rindu, cinta dan air mata. Di seberang malam kau akan merasa, entahlah hingga kapan saya masih bertahan. Bayanganmu tak pernah hilang, menyapaku dalam tenang malam, lembut, hangat menyatu dalam perasaan. Aku ingin menutup senja di depan jendela, harapanku pudar dalam penantian sia-sia. Bersama malam yang tiba dalam kerudung hitam, akhir penantian kuucapkan selamat malam. Bias jingga di ujung cakrawala, terukir indah dalam renang. Lembayung menata warna di garis lurus sang sungai senja. Hembusan bayu membelai pucuk riak, berkejaran menuju pantai, menghempas di tepian karang, pecah berderai menciprak pasir. Camar kepakan sayap, terbang dari tiang sampan, memekik di antara desiran angin, lalu pergi tinggalkan jejak. Redup lantera bahtera nelayan, datang menghampiri gelap meninggalkan pesisir pantai. Berharap anugerah akan datang, menjingga bersamamu. Ada yang sulit terucap, ada bibir yang enggan bicara, ada rasa yang enggan untuk diam, ada rindu yang terus menguat. Semua itu karena kamu yang kurindu, karena kamu yang cinta, karena kamu rasa itu ada. Kau tahu, senja itu seperti kamu, tak pernah bisa tergapai dengan jemariku, tak bisa teraih oleh jutaan rindu. Terkadang aku ingin seperti angin yang membawa puing kenangan, yang membawa sejuta asa. Aku ingin menjadi sejuta cahaya yang bisa membiaskan keindahanmu, yang menjingga di langit sore, yang bersinar layaknya senja. Tentu saja tak bisa, aku hanyalah aku yang hanya punya kenangan biasa, yang kebetulan ada kamu di dalamnya. Kadang
Kita sering merasakan hembusan nafas. Terlalu dekat dengan pencipta, aku hanya takut pergi. Aku tidak takut dengan dunia. Mereka bisa bicara begitu dengan pikiran mereka yang terbatas, hanya tentang harta dan tahta. Kenapa sih kebahagiaan harus diukur dengan uang? Apa memang di dunia ini harus bisa dibayar? Lalu, apa guna kita punya hati? Yang di sana ada Tuhan yang Maha Kaya. Manusia kadang suka lemah, padahal Tuhan belum menyuruh kita untuk menyerah. Jarum jam masih menunggumu untuk bangun, bukan untuk membiarkanmu menjadi bangkai hidup yang tak tahu diri. Baru dikasih hidup sekali, sudah lelah. Bilangnya ini bukan fashion saya, ini bukan maunya saya, ini bukan diri saya yang sebenarnya, tapi untuk urusan menjadi buruk, selalu dijadikan alasan pertama. Dunia tidak butuh kamu. Untuk apa kamu ada di sini? Kamu capek, bilang saja. Gak semua bisa kamu genggam sendiri. Terkadang kamu butuh tangan orang lain. Ya, setidaknya mengusap bahumu saat kamu mulai rapuh. Kalau sampai waktuku, aku mau tak seorang pun akan merayu. Tidak jua kau, tidak jua sedan itu. Aku ini binatang jalan. Dari kumpulannya terbuang, biar peluru menembus kulitku, aku tetap meradang menerjang. Lalu, dan bisa kubawa berlari. Berlari hingga hilang pedih perih, dan aku akan tidak peduli. Aku mau hidup 1000 tahun lagi. Diponegoro. Di masa pembangunan ini, Tuhan hidup kembali, dan bara kagum menjadi api. Di depan sekali Tuhan menanti, tak gentar, lawan banyaknya 100 kali. Pedang di kanan, keris di kiri, selempang semangat yang tak bisa mati. Kelam dan angin lalu mempersiang diriku, menggigir juga ruang di Mahadia yang kuingin. Malam tambah merasuk, rimba jadi semangat tuh. Dikaret, sampai juga deru dingin. Aku berbenah dalam kamar, dalam diriku juga kau datang, dan aku bisa lagi melepas kisah baru padamu. Tapi kini hanya tangan yang bergerak lantang, tubuhku diam dan sendiri. Cerita dan peristiwa berlalu beku, sepi. Tambah ini menanti jadi mencekik, memberat mencekung pundak, sampai binasa segala belum apa-apa. Udara bertubuh, setan bertampik. Ini sepi terus ada dan menanti. Bagimu negeri menyediakan api, punah di atas hampa, binasa di atas tertindas. Sesungguhnya jalan-jalan baru tercapai jika hidup terus merasai. Maju, serbu, serang, terjang.
Senja di pelabuhan kecil. Ini kali tidak ada yang mau mencari cinta. Di antara gudang, rumah tua, pada cerita, tiang serba temali. Kapal, perahu tiada berlalu, menghembus diri dalam mempercayamu berpaut. Gerimis mempercepat kelam, aku juga kelapak, elang menyinggang muram. Desir hari lalu berenang, menemu pucuk berpangkal akanan. Tidak bergerak dan kini tanah air tidur hilang ombak. Tiada lagi, aku sendirian berjalan menyisir semenanjung, masih pengap harap sekali tiba di ujung. Dan sekalian selamat jalan pada pantai keempat. Seduh menghabiskan bisa berdekap.